Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Sudan, gua̱th in ci kɔ cuɔk thi̱n, kam dec ni kä rɔ̱diɛn, ci kɛn mec kap cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ cikɛ na moc kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k, kɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k ti ci kɛn kɛ ŋun, ci kɛn a lar ɣöö bi nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec, kiɛ nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ ji̱ humanitarian, bikɛ ji̱ buɔ̱n bi kɛn kɛ naŋ duel wal, kɛ kɔr cäŋ kɛl bikɛ cäŋ rɛwdɛ, kɛ ɛn ko̱r tuɔɔkɛ kɛ cäŋ, kɛ Saturday, cu ben kɛ Sunday. Ca nɛy ti tɔ̱tɔ̱ ca kɛ moc kɛ jɛn baŋ tɔ̱ kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k kä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ba mal ɛmɔ ben ti thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k lo̱ ca mɛ ca kap cuɔ̱ŋ. Ci World Food Program bä kɛn humanitarian, ci nɛy kiɛn cuɔp kɛ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n. Ɛn lia̱a̱diɛn, tuɔɔkɛ gua̱th mi cɔal kɛ Kabiya, gua̱thdan ɛn jiɛn yiëë thi̱n, diɛn thi̱n kɛn humanitarian kiɛ ji̱ UN tɔ. Kä North Darfur, kä cua nɛy da̱r kɔ̱kiɛn cua moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä ca lat ɛ Sudanese doctor ni ɣöö, kiɛ Sudanese Doctor Union ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti 57 ti ca näk kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä bäkɛl, kiɛ kɛ Saturday. Ca lat ɛ nɛy ti cɔal kɛ, kiɛ dee cɔal kɛ RSF, kiɛ tin kua bo̱th, ram cɔal kɛ General Hemedti, rɛy wec kä capital Khartoum, mɛn nyieny kɛ Sudan leader kiɛ kuäär Sudan, cɛ lat ɣöö i̱ cɛ guäth ti di̱t rɛy wec cakɛ kɛp kä wa ca jɛ lo̱k bä ɛ lɛr ɛmɔ, ramdan la president kiɛ kuäär dec ni Sudan. Mɛn kapɛ kɛ president cɛ wä nɔmɔ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k, thilɛ guäth ti di̱t cɛ kɛp, kä ci Africa Union, kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la Arab State kɛ United States, cɔl kɛ nɛy da̱r rɔ ti nyieny ɣöö dee kɛ ko̱r dee kɛn kap cuɔ̱ŋ, kɛ ɣöö dee kɛn mal kiɛ ruac dee kɛn moc kɛ gua̱a̱th rɛy wec kä Khartoum, kɛ kui̱ civilian tin kɔn tin rɛy wec kä Khartoum. Kɛ ko̱r ɛmɛ mi wëë wä ŋot wëë wä nhiam, bɛ pek mi di̱t ni jɛn bɛ jɛ naŋ, kiɛ bɛ pek mi di̱t ni jɛn bɛ jɛ näk rɛy wec. Ci kɛn tha̱a̱ŋ cup kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ ŋun, ɛn ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ lat kɛ jɛ kiɛ ba nɛy diaal ɛ kɔn tin go̱r ɣöö dee kɛ mi̱th kɛ kuän dee kɔ kɛ kuan, tin go̱r pi̱w dee kɔ kɛ pi̱w, dee nɛy diaal la civilian ti rɛy wec, dee kɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ dee kɛn kɛ use kɛ jɛ, lɔ dee kɛ tin diaal lät kɛn kɛ kɛn kɔ tha̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱, dee kɛn kɛ la̱t. Ca kulɛ la lat ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ca ŋun, thil mac mi yua̱t kɛ rɛy wec kä Sudan. Wa tha̱a̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ cikɛ ro̱ŋ kɛ civilian kiɛ kɛ ji̱ wec. Ɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal kɔn tin la diplomat, tin jiɛɛr rɛy wec kɛ tin wä raar, tin wä wi̱i̱n ti gööl kä Africa, kiɛ kä Western world dɔ̱diɛn. Cɛ ro̱ŋ kɛ civilian tin kɔn tin te rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Thil gua̱m dee naar cu bar kɛ jɛ, kiɛ dee kɛ wä gua̱n kɔn wä kɛ thi̱n kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k, kɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ca lat ɔ kui̱ kɛ. Duŋ mi lɛl kɛn kɛ lɛ rep dɛr agɔaa. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ kɛn tha̱a̱ŋ diɔ̱k ro̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn tin jiɛn tin wä kä rɛth nhiali, tin wä loc wi̱i̱ni kiɛn. Nɔmɔ ca lat ɔ ca evacuation ca jɛ lat ɛ wi̱i̱ ti ŋuan, ko ba nɛy diaal kɔn tin wä wi̱i̱n ti gööl, tin go̱o̱r kɛ wä wi̱i̱n ti gööl, bakɛ yi̱k naŋ kɛ rɛth nhiali. Mi ram mi thia̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ naŋ embassy diɛn kɛ kɛn kɔ tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ kä rɔ̱diɛn. Ca lɛr mi ci nɔmɔ ca jɛ ŋun ɛ kɛn, ci kɛn dec ni guäth dec ni da̱ŋ rɛw ti nyieny, ci kɛn mec ka̱p cuɔ̱ŋ, thilɛ mac mi yua̱t kɛ rɛy wec kɛ kɔ tha̱a̱ŋ cop kɛ diɔ̱k. Kual kui̱c ɛn ɣöö mi bi kɛn luɔc thi̱n mi ci tha̱a̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben kiɛ dɛr cu wee nɔnɔ, lo̱ dee mal dɛr te thi̱n. Nɔmɔ jɛn dan ca lat, Mi ji̱ ram ji̱ di̱t in channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi jɛ nyuak bä kɛ ni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.